Nyob zoo na yom, nyob zoo tag nrho cov kwv tij sawv daws yom. Hnub no kuj los muab peb yav kav hlau no nej nam rau peb cov aib noob tab tom nrhiav nrhiav kav hlau yuav yom. Ua ntej ntawd kuv kuj tso peb rab thiab tab sis mas kuj tas lawm yom, kuj tas ces tshuav li peb rab no na yom. Tshuav li peb rab no xwb, tam sim no seb leej twg tseem tsis tau tau ces maj maj na yom. Kuv tsis muaj cov kim kim lawm na yom, kuv muaj cov pheej yig peb rab ib yam no xwb yom. Yog leej twg xav tau pab noj pab nais, tactical MC li cas los nug tau yom. K2 ces tsis tshuav yom, K2 ces kuv tsis muaj lawm, kuv muaj li MC thiab tactical no xwb yom. Leej twg xav tau los kuj txhob siab deb yom, nug tau yom. Thiab kuv muaj cov koob xuj ib yam li lub no ne yom, cov koob xuj li kuv tau hais, cov no nws lam me xwb nws xuj tau zoo na yom, xuj tau zoo thiab nws sib, koj nkag nkag hav zoov los nws xab pais heev na yom. Leej twg kheev li cov koob xuj me no lawm mas kuv ntseeg tau tias nej yuav tsum nyiam yom. Nws nkag nkag hav zoov los nws yooj yim yom, yooj yim thiab nws sib, koj ntsaws hauv npau los tej los nws xab duaj yom. Kuv khoom them ces yuav muaj li no ne yom, nej saib, nws muaj xub xob phom, xub xob koob xuj nrog rau lub moj yom. Tej khoom ub khoom no, khoom xub li no, mos txwv, puas tsav khoom ces kuv lub hab ces nej yuav ces kuv yeej muab taab tua zoo mas xa rau nej na yom. Tab sis mas yog nej yuav tiag kuv thiaj taab tua rau nej na yom. Yog nej lam dag kom kuv coj mus tua li ub li no xwb ces qhov no ces kuv kuj tsis muaj ves las npaum ntawd thiab yom. Rau qhov tias yuav taab ib rab phom dhau ib rab phom nws kuj tsis yooj yim thiab yom. Ces yog nej leej twg phob yuav kom kuv xa rau nej thiab ces txhob siab deb yom. Peb tham ces kuv yeej yuav tsum ua kom tau raws li nej sib nyiam xwb yom. Peb los saib rab no yom. Rab no ces yog MC yom, MC vov pab noj na yom, vov pab noj pab na yuav sib txawv yom, thaib phab tauj yom. Kib mws no nws txawv os, nws txawv cov qub zog lawm, zoo nkauj zog lawm na yom. No lub vau no yog vau 0.5 na, 0.5, pes vau a lus, thaam na, thaam 0.5, nws yog thaam a lus yom. Koob mab khoj, qhab naj koob yog 3 lub 9 khu rau 40 na. Nws yuav muaj lub pum pawj fais yom, muaj pum pawj fais tuaj lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj. Ho no koob no kuv neb nam nej tias zoo heev na yom, zoo thiab sib heev na yom. Nws tsis khwj ib yam li koob tib kaus lij na, yog koob no kuv tias yeej zoo tshaj plaws na, xam lab ntawm kuv na yom, thiab nws sib heev lawm, thiab nws zoo nkauj thiab yom. Nws zoo nkauj thiab nws muaj qhov chaw av no khov heev yom. Cov no nws khov heev na, nws tsis zoo tej koob thuaj pais nws. Lub koob no zoo nkauj heev, koj dhos no rau mas khov heev yom. Kav no yog kav 50 xees na, M8 8 kiau thiab FX 8 kiau na yom, kuv muaj ob hom kav na yom, leej twg nyiam los nug tau. Las khas kuj pheej yig xwb na yom, 6 rau 7 lab ntawd xwb na yom. Rab no ces zoo yam nkaus rab nyuam qhuav dhau ntawd yom. Thaib no phab tau na yom. Koob ib yam nkaus xwb, tab sis txawv lub vau na yom. Lub vau no yog vau xej phas 2026 yom. Vau no yog vau pab nais yom. Vau no yog vau pab nais na. Leej twg nyiam vau pab noj pab nais los nug tau yom. Tshuav ob rab no na yom. Tau los mus na yom. Ib qho ntxiv yom, rab cov no mas nws lub vau mas nws yuav yog vau txiav na yom, vau txiav vau to xwb yom. Nej ntsia zoo nws sib txawv, K2 thiab MC mas nws yog vau to vau tab xwb yom. Tab tib koj mas nws xub tua yuav yog xub toos kiag na yom. Tsis cas pes nej yuav lub thi los tau, yog nej yuav yuav los tau yom. Tej cov no ces yog nej yuav neb nam kom nej nrhiav lub thi los rau na yom, cov no na, phwj kom nws khov rau nej yom. Ho cov no ces rau los laib tsis rau los laib na yom, cov no nws yeej khov heev na, cov no nws yeej khov heev lawm. Ho no yog tej tib qho 2026 na yom. Vau yog vau pab nais xwb, nws tsis muaj pab noj yom, rau qhov tias nws toj tsis laib lawm. Koob mab qhuab yam nkaus yom, thaib phab tau yom. Kav ces ib yam nkaus yom, kuv tsis neb nam ntau yom, ib hom kiag xwb. Nws muaj FX M8 8 kiau yom, muaj ob hom nkaus FX thiab M8 puav leej yog 8 kiau tag nrho ne, thaam a lus yom, 0.5. Xab phaj ces zoo no na yom. Kuv cov vau no yog vau caj hoo ngas 8 ven na yom, nws tsis yog cov 12, 24 es cov teej, tsis yog cov ntawd na yom. Yog leej twg xav tau cov teej kuv hab tsis muaj yom, kuv hab tsuas muaj cov li kuv neb nam no xwb yom. Nws yog hoo ngas caj hoo ngas los sab txawm teb chaws los tiag na yom, nws tsis yog tias yuav pha lij nyob saum Nplog no. Leej twg xav tau los nug tau yom, kuv muaj phom xa rau nej ceev ceev na yom. Leej twg qeeb ces tsis laib na, koob xuj ces muaj raws li ntawm no ntag na yom. Lawv sib ntsib dua, kuv lej xov tooj yog 917761977 na, leej twg xav tau li cas los nug tau yom. Kuv muaj kev pem tham rau nej na, kuv li khoom na yom. Muaj mab tsam me ntsis ces kuv yeej tuaj yeem xa tau rau nej txog chaw nej mam ua rau kuv yeej tau na yom.